Dari ko apanya pro page ko di na video mana miskip mah page lang ya video jangan tang live posukan mah det Double takedown. Double takedown. First two. गजब का मारा है माही live vlog sebenarnya video jangan ka setting sensitivity mah ba kiong ba kamlong ra ka sensitivity bang apa ni em kamlong hira balai la ka jong ka phone la ka jong ka device kumno ba penyo sensi ba biang ngan pen ip minta okay ngi bro orang bat ka phone 2GB 4GB 6GB barang day ka low in device mah taruh dang bat klan ka phone mah dari 6GB kena bat klan ka phone kumno ba pin grade sensitivity ban grade yu ngan hikai pi hakan ka video ya page pin code ka video okay page perlok thawar tat khnam kum nang na philam thawe ka klik ini mi te philam scroll yang mobile na kendong sebekut kendong nai penlat ka ketipat mah nyawar tat sporau lai sampan bet nyau dan chipok thik janga ka don ga screen ma da ban pen pipe lun mi plon bar khot ka screen de pa shpo yang pisiar ka dona na ka shpo pen he na general da pi bat pen he rai na general sting de na general da pi bat pen he rai ga na pen he shu ga na ka bat pa shpo ra screen yang pi ma okay da gitu ki bom he ra la pen he phol ga na arspa sensitivity ro pila ban let on your developer na tu ga setting bangala pen i to go video pila on pen to go video ya pala me tu go video ro pinsa itu ban on DPI gamna setting DPI gamna ma अच्छा ठीक है piga way da kala tam shpora na to panduna na general setting ma panduna na general kam nam recall than ga mobile jumpi da pim panduna na general kamut pimla bandra ka shot kan mod ko phone jumpi guli basiat kan poil chobeneng गजब बेइज्जती है beneng kampoy ra enemy ma pinen adjust na general tadi pisia bar khoi tini ki general ki trikam kamna hane ki sensitivity ki dot ki tu ek par ki trikam na u general de ban phai screen badrak sejrong de general ma ka movement nang ta pin use speed global nang ta ban phai screen sedang semon de general setting हमको सिखा रिया है em red dot kamut tu ba pulun ba phi thau sui nimi sa set de no em red dot ikut red dot itu da phi pen he plat ne red dot rom long ra phi adjust kum ka pun lejong te ben adjust try te men kamera ben adjust phi pen phai tang screen chpora kala biang plat itu bisa penduna baik lai punya kan ka da phi bu in general shift kena prapo pilin bu in prapo lai pentam lai punya ketika general setting mah tu red dot ठीक है jangan nak tu expre ke trikam tang dapat tab scope na napi bat XMH na nak tu scope bala dan lupa tu X ma pila ban kan trikam kan ada penhe lupa kan full bak dapat drag ham sub dapat scope artat ma kan ngar echon te kan for X na jubu than re po sispa kala hai lupa ka for X scope te pila ban bu sispa proposan sispa nyupsan kata ka songa ka mobile jang pi ma ba pila penton chpora ka mobile jang pi गजब आदमी है यार कोट कहाँ चला है भाई kinagi sniper scope da pili player sniper bu prapo da pim dere player sniper bu kan bamuan ka mentoy re ne free lock ro de tang tu ba phai seden tu khmat ba phai seden mentoy era atrai plus to gine video jang sine sensitivity da pim la ra banyo explore na ka mobile root strain yang pi soba ban pilih on to developer pa tu video jang amang lap ni tu pi okay anda bila dat sna tu video pi ong ban ngat headshot na ne ban ngat lagi headshot you pila ban penbiang ini jing set la jong ni mah pila penbiang ini jing set la jong
हमको सिखा रिया है अच्छा Manjus nyoro nagi perlu dengar ki ong na dengan siat apa training ki ngada chat ba da siat apa orang game ne po sias ne ngam ngada chat re. Na kada uyu ngada chat re de ba fitting. गजब बेइज्जती है Fitting. Fitting penduna lupa syarut te confident apa relakai. Ngada chat kamba siat training ni. गजब आदमी है यार कौन कहाँ चला है Dan kono kapor pilakai room ne pilakai yu ne long fitting no mar tatin na pensiat atole la pula lupa ba pensiat ye ini mi te penduna ya jing ting jing pida perkendu ini mi snyo bait kemba pin job bait mah te la bai ben penya bi te pila ban siat confident ye ini mi kat ba pi bat ken no pre ini mi kamut pim nam la hi ban siat chat dalile ro am मजा आया ya sutu igene ka video mai kai sia so ba ba pin saya komen ngan sa pen sai su ipg video skmat Kebelah si pun tangin lagi video.